В ранге профессии журналистика занимает первое место. Журналист – это человек-всезнайка, знающий что-то обо всем на свете. Самая напряжная вещь в жизни журналиста – это постоянное общение с людьми. Это фундамент любого журналистского материала. Хочется добавить, что занятие не из простых. Все не так просто, как может казаться неосведомленным. Но единожды встав на этот путь, сойти с него уже не получится. Есть семьи, где журналистика достается преемственностью поколений. В семье потомственных журналистов родился и наш коллега Батрадз Хуриев. Родители Батрадза – заслуженные журналисты Республики Южная Осетия Гиви Хуриев и Екатерина Джоева. Десятилетиями трудились во имя процветания юго-осетинской журналистики. О своем покойном супруге Екатерина рассказывает с большой теплотой. Говорит, что Гиви со школьной скамьи не выпускал из рук листок и ручку. Даже когда засыпал, все равно держал при себе. Неизвестно, когда посетит мысль. Зонгӕ дӕр редакцийы баистӕм. Ӕз раздӕр ӕрбацыдтӕн кусынмӕ, уый та мӕ фӕстӕ ӕрбацыди. Мӕ иумӕ бирӕ рӕстӕджы фӕкуыстам, цалынмӕ телеуынынадмӕ нӕ ацыдис, уӕдмӕ иумӕ. Йӕ куыст афтӕ уарзтам, ӕрдӕгӕхсӕвтӕм дӕр йӕ фыссӕн сис йӕ къухӕй никуы ахаудта. Мӕ махӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бауарзын кодта журналисты дӕсныйад. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ йын йӕ хъуыддаг дарддӕр кӕнӕм мӕ хъӕбул Батрадзимӕ. Цас мӕ бон у кусын, уыйас кусджынӕн цалынмӕ мӕ бон кусын у, уӕдмӕ. Мӕ афтӕмӕй Гиви хъуыддаг дарддӕр кӕндзыстӕм. У юного Батрадза выбора просто не было. С ранних лет отец, будучи сотрудником телерадиокомпании «Ир», приводил его на работу. Уж очень хотел, чтобы сын пошел по его стопам. Поступив на физмат, желая связать свою жизнь сначала со спортом, а потом и с точными науками, Батрадз в один прекрасный день просто перевелся на журфак. Сейчас рассказывает эту историю с юмором. Что моя судьба была предрешена. И, как говорится, от судьбы не убежишь. Пришел я на телевидение работать в 17 лет. И вот с тех пор работаю здесь. Мать Батрадза вспоминает последние мгновения жизни своего супруга Гиви Хуриева. Он просил дать ему листок и ручку. Уӕддӕр нӕ ӕркуырдта гӕххӕтт ӕмӕ фыссӕн сис, фӕлӕ йӕ бон нал ссис, йӕ фӕндыди уый зӕгъын ныффыссын. Чи зоны, йӕ арфӕй фӕндиӕгтӕ зӕгъын фӕндыди йӕ мӕлӕты размӕ йӕ коллегӕтӕн, фӕлӕ йын нал бантыстис йӕ фӕстаг уац ныффыссын. Уӕд ӕз мӕхимӕ хӕс райстон, цӕмӕй йын йӕ хъуыддаг дарддӕр кӕнӕм. Мӕ куыд мӕ бон у, афтӕ кусын, архайын, фыссын, Батрадз дӕр афтӕ, ӕз дӕр афтӕ. Батрадз Хуриев воспитывает двух дочерей. В семье говорят, что если кто-то из них унаследует гены своего именитого деда, дома будут только рады. Марианна Чочиева, Александр Кочиев, Зарема Арсоева. Информационный выпуск «Сегодня».